Dobra, jedziemy, no to kto teraz zaczyna? Zaraz zobaczymy, kto tutaj będzie To ja takim koalicję robię z kim? stary... Nie ma jakie koalicje? Nie ma koalicji. Nie ma? Kolego. Zdi. Pinki? A, to nie są nasi. Joakim Grubasem Seto. No wiesz, że to będziesz ty za parę latek, będziesz tak jadł. Jak będę tak grał w gry. Ty, czemu tutaj nic nie mamy? Ty, oni cię stary w pierdziel będą. Co nic nie Ale mamy. patrz, on tu już wyliczał, jednak czy dwa coś ci mamy. wsadzić w tyłek, czy jeden. A, to jest ten porąbany tryb. O Boże. Jakie to są bronie? Takie. O Boże. Coś się zlagowało. No to fajnie, ja jestem żółty. No, Ale mamy po oczywiście. 200 życia chyba. O, tak. No teraz Niklaus, możesz To się jest stary niebieski. zemścić, Niklaus. Johnny. Niklaus, nie rób tego. Czemu nie? A to jest fantastyczne, no bo zobacz, Seto cię tutaj zgwałcił, a tam u góry masz Ale waginę, ty jesteś stary. bliżej. No. Ale on cię tam Weź- zaatakował, ja ci Weź, bo pomogę. ty masz zawsze takie pomysły, Nie, patrzcie, o. ale jak Nexus zawsze mąci po prostu, ja nie... No nie A, no, dobra. nie no, zajebał Dzięki, ci stary dzięki, właśnie Niklaus. alelujkę, kurde, i ty nie chcesz mu odwetu Dzięki, zrobić? Niklaus. Spróbujemy tak. O, patrz jak W ogóle jak że jest rok złodziej. Kurde, mogło być lepiej. Cześć Patrz, jak Daria, zleciał. witam Nie no, cię. Ja go dobiję, Boruta. ja go dla ciebie dobiję, stary. Dobi. Piętaszek. No tak, to jest, nie wiem dlaczego akurat Seto tak nazwał. bo chociaż Dzięki, że dziwne. że mi powiedzieliście, że gracie w Wormsy. Dzięki. A my kochani. się Nie. umówiliśmy już wczoraj. To była ta konfa, której Mati Idę, nie nara. był. Cześć Mati. Gry leszcze. Czekaj Mati. Zagrajmy. Poszedł. To pogadaliśmy. Czemu nie zagramy z Matim? Bo on jest za poważny na takie gry głupie. Za poważnie. Czemu Izdin nie zrobiliśmy tego z Matim? A teraz Nie już wiem, nie bo jest troszkę nas tobie nie czterech. dam. A tu idzie grać 5 A ty czy tylko w 4? więcej jak w 4 już nie? No weź tylko skocz, 4. kuźwa, no dobra. Izak 019? Kto to? Ja. Uuu. Ło! Uuu. Kurde! Ja. I wpadłem. O, Porobiony. Nexus Ja to mam spadł. pierwszego wojownika, kurde, którego będę musiał ten. Ej, kurde, Izdin jest w ogóle nie obity. Niklaus, ja ci wierzę, ja idę po ten. Po co? No jak tak mówisz, to dobra. No żeż! No faktycznie, A, to żeś przeżyli. zrobił. Fuck! Zapomniałem, że on tak skacze jak popierdziel. O Boże. O Boże. Boże, co ja tu zrobiłem? Boże, czuję się jak Slayprox wczoraj. A nie, a myślałem, że O jeszcze mam nie. Mm. O, rundę. tu Ma teraz wszystkich jak na będzie. patelni, no nie wierzę. Cześć, Arsin, cię mam W sumie mój jest najbezpieczniejszy. Moi widzowie muszą mi podpowiadać, co mam robić. Bo zapomniałem, że ty- intrygę? Że te małe tutaj, że te małe tak skaczą daleko. To jest Ale- Aleś wymyślił. O, mój przeżył. Możesz, kurde, no jak gówno w Cześć, toalecie Szand, spadam do witaj. wody. No i Ale dobrze. teraz? Dobrze, O Kamil, kurde, dobrze, żeś to o zrobił. Kurde. Bardzo dobrze. No. Dobra, ej, weź ich tutaj zgwałć, Niklaus. Bardzo dobrze, ale niestety w Wormsach nie ma przyjaźni, są tylko interesy. No to ja właśnie, ci mogę dlatego zaproponować, wiesz co? Słucham. Nic ci nie zaproponuję, Koalicję. stary. On ci, właśnie ci wjebał twojego stary do wody i... Nie Będzie mogę. dobrą alelujkę na twarz, Nikla, stary. proszę cię bardzo serdecznie, Nexus, żebyś ty brzydko nie Patrz, mówił. i tak ładnie to Alelujkę ci zrobiłem walnął, tutaj. stary. Aż mi wąsy wyrosły. No. Ale patrz, w waginę nie magnificent. strzelił, wstydził się. No. Nie strzelił Izdin tam, O, kurde, fajnie, ta fajnie, Berta żeś jest jego. ustawiony. Przemek. To Na jego Berta jest życie na najlepsza. krawędzi. No Nie, takie, to jest- No, ma sporo tyle zapasów tam w siałku. możliwości. Mm, Masz tam kogoś pod spodem. tak, siebie. Przecież to jest od niego, czerwony. Faktycznie. Aś ty jest ogarniacz, ci powiem, pierwszorzędny. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Przez Robi swoją Nie własną no, dziurę dobre jest. tam. Ale dziurston. Dobra. Ty masz niemiecki hełm na tą glizdę ubrany. No stary, Nie, no nie właśnie- głupio ci. No nie, no stary, to są moja armia. Cześć Wrzask, witam cię. Czekaj, co my tu możemy zrobić? Gdzie ty jesteś w ogóle? Niklausa nie chce ruszać, Nie, bo to na nie, razie nie, mamy nie. tymczasowe przymierze mamy. No pewnie, że tak.
Takie tymczasowe, ale... No ja chciałem, kurde, Niklaus przymierze, a to mówicie, że żadnych Nie przymierzy mogę, nie ma. no ale no co, nie mogę ze wszystkimi. Patrz, dostał w banie, alelujką. Patrz, Easy, pomogę ci tą dziurę tam. O, jak wyleciał, jak patrzcie. poleciał. Ale dobrze wylądował. No, Ile? 107. Stóweczka. Solidnie. Dzięki. Teraz Teraz patrz, co ci Kamil tu zrobi. zawodowy. Co on tam teraz w ogóle zrobi? No cześć, witam. A, dziękuję za rady tutaj. Jak macie jakieś rady dla mnie, dla nuba w ten, to ja bardzo poproszę. Co ty kombinujesz? Przecież to... A, zresztą rób sobie co chcesz. Matko, co to ma być? No... Co on tu przyzywa? E? Jest w ogóle jakiś nalot tutaj? Jest tutaj byczek jakiś. Świński blitzkrieg. No jest idealne, ej. To było kamikaze, ty durniu. Ła, panie! To było kamikaze. Aleś to dobrześ to zrobił, nie no. O Spoko Boże. całkiem ci powiem. Seto. Bardzo prawilnie. Dobra, no ja tak Chciałem raczej Ten. klasyka Chciałem takie, gatunku. Zabiorę cię właśnie tak. A to tam przy tylu życia to takie No ale no. żart. Ale czemu w ogóle na mnie, Niklaus? Wiesz co? No może dlatego, że Kolega. był najbliżej. O, może nie. Easy po prostu się wkopie we wszystkie góry i będzie czekał. Kolejny pasjonujący dzień. Jak Życia ja górnika. ale lujkami go tam trzeba zarzucić, mu go wywalić ten kawał kontynentu, Nie, kurde. jest coś lepszego. Wezmę bliskich świnie, kurde, tam zaserwuję ci. Mariola jest rubo, Ja. no Mariola od Kamila jest rubo. Rubo Co robi Mariolka. blitzkrieg świnia? Co robi blitzkrieg świnia? Próbuj. Cześć Tuńczyk, Nie witam boję się. cię. Spróbuj. Loteria na czacie, ło, na bogato. Cześć Paździor. No już kurde no. Co ty Ja byś nic chciał nie- zrobić tutaj? Aha. Wiesz, że idziesz w ślady i generalnie... No bo nie miałem co zrobić, miałem za mało czasu. Właśnie, czemu tak mało jest na podjęcie decyzji tego czasu? No bo wziął taki jakiś durny. No, zawodowy. Zawoduj. Kamikaze. Kamikaze, no właśnie. Nie zrobisz tego drugi raz. Ale ani Klausa byś nie chciał tam stary z boku miałeś, kurde. No, co mnie? Po co? No właśnie tak mówię, że Po kurde, co? Nie, to to ty po target. prostu tutaj psujesz wszystko, więc... Masz... To ja psuję, nic nie psuję, właśnie ginę tutaj. Giniesz, kurde, namawiasz na jakieś złe Ciekawy rzeczy. pomysł ci powiem. Lecę! Znowu O, jest jak tak gówno. troszkę obusiecznie ci to Gram wyszło. w Powiedziałbym. Wormsy. Niklausem, Izdinem i Nexosem. O, w sumie tutaj całkiem... O, Rubo Mariolka. Cześć, Aga. O, No, pozdrów. ale patrz. Ema. Ja ci nie robię krzywdy. No ale... To... Poszedłem sobie od ciebie, żeby zabić, żeby walnąć kurde No dobra, tego. no, Masz tam no, Izaka no, na nie dole. wiem, no nie wiem. Masz tam Izaka na dole. No, czy Zostaw kto ma... Izaka. Nie, bo Mariolka, Rubo Mariola ma więcej HP i to trzeba zmienić ten stan. Bogi B? Kurde. Ja mam ten to- plan, ty masz ten stan. Nie! O, sorry! To nie tak miało być. Dzięki. Ja tu Upadł. myślałem, że mam Ach. sojusznika, kurde. Kurde bele, przypadkowo. O ty gnoju. Trzeba być followerem, tak, followować, proszę, followować, donatować, wszystko, subować. No właśnie, a ten co chciałem w ogóle powiedzieć? To? Kurde. Aha, nie, dobra. Jak na przykład Ręka? pytam się o jakąś broń, to ja bardzo bym poprosił o to, żebyście mi tu podpowiedzieli, co ta broń robi, bo na przykład tutaj takie niektóre rzeczy to ja wiem. Co on tu robi? Temek. Wiesz, że sam się stary zarżniesz. Bananem, jak w cyrku, w małpę. O kurde. Miało wylecieć. Miało O, wylecieć. moje, dobry banan. Ale wiesz ile to zadaje obrażeń? To jest kurde wow. Jeszcze jak trafi. O, panie. Timing so vitally important when Hmm. Dobra, czekajcie. O, żeż kurde, no nie mogę tak.
Co to jest? Dobra, ja muszę się stąd wydostać z tej krypty tutaj. Ja w ogóle nie wiem co wziąć za tryb, że nie mam normalnych broni. No właśnie, w ogóle te tryby są jakieś dziwne. Teraz będziesz zwalał, że ci nie idzie, bo broni nie masz Ja też. normalnych. Boogie jest ciulowy. Let's go. I to jest śmieszne, Droga. jeden powiedział, że Boogie jest dobry, a drugi powiedział, że jest ten, ciulowy. O, dobre pytanie. No co tak wydajesz te pieniądze? Na No, szafeczkę. no właśnie Kamil, na co ty tak wydajesz te A pieniądze? dlaczego nie na Agę? Kogo no teraz ja ten? płacę te Dobra. składki na Jaroku, co wy chcecie, ty? Składki jarokowe? No. Które składki Nie mów jarokowe? brzydko, jak... No jak? Izdin mi powiedział, że składki trzeba płacić. No ja płacę 250 miesięcznie, regularnie, no na tyle, żeśmy się Nic umawiali. mówić, ale tam, on cię tutaj kurde coś kręca chyba. Co ty robisz? Co to jest? Holy shit! Ja nie wiedziałem o czymś takim. No tak ci to No żeż wyszło kurde no. średniawo, no, ale wystarczająco. No nie wierzę, kto to mnie zabił? Powiedzcie mi tego, kto mnie zabił. Ja mogę powiedzieć, kto to nie był. To nie ja. Ja byłem, mogę też nie był ja. Okej, dobra, to był Seto. Dobra, tu można zrobić taki motyw. No to był Seto. O ty dziadzie Seto. To ja byłem ja? Ktoś tam się kupi. O! Ale dlaczego nie Nie ma Klaus. dynamitu? Ja kocham No. dynamity Nie rób tego. i- Nie chcę, ale muszę. muszę. Ostatni, zostaw mnie, nie Bliżej, rób bliżej tego. podejdź, Będziesz bo- miał naprawdę korzyści z tego. Uciekaj, O, uciekaj ty- szybko! A, dobra. Bo się... A, i tak mnie wyrzuci. A. Kurde i gin teraz. No, muszę przeżyć. no mi się to nie opłacało w sumie, no ale trudno. No i bardzo dobrze. Właśnie Goddammit, nie. no. Właśnie nie. Cześć Kisielku. Zobaczymy, może później, wiesz? Już będę Eee, grał. Zobaczcie jak do góry leci. Gundel w jasne, proszę bardzo, Ej, rób nie sobie. we mnie, no co ty mnie tutaj... Andrzej! Ej, możesz kierować Andrzejek! tym ogniem. Najlepsze jest to, że zada obrażenia sobie jeszcze. Easy chyba. Tak, 25. No i A nie, jeden dobra, to małe zawodowy wypchnięcie. Ale on wjechał mu tym palnikiem tam? w pupę. Dobra. Cześć Krzychu. To się Przepraszam. krztusisz. Dobra. Jak się to rzuca? Quite simply, marvelous. No i teraz patrzcie. O, kolego. Ale to kurde... No, są te. Zemsta. Teto, To? liczę na ciebie. Na mnie? Czemu No na stary, wykończmy ich, stary. Na mnie? Join me. Don't underestimate the power of the light The side. power of vagina. Stary, uratowałem cię właśnie tutaj. Możemy być przyjaciółmi. Teraz? Stary, zabijmy ich razem, a później się pojedynkujmy. To jest najlepsza zasada. Haizdin, widziałeś? My Dżentelmeńska. musimy się teraz sprzymierzyć. Zobacz, oni się sprzymierzą i cię Halo, zabiją. Proszę się nie przyzulać do grubego. Nie ma Przecież- przyjaciół. Otrząśnij się z tego. To cię zabije. Tam sobie krzywdę zrobisz bardziej. No, takie to było. Kurde, a tam stoi, no i tak... Mam dziwne wrażenie, że Izdin wygra, bo się zabunkrował tam w ogóle. Co by to Zaraz można woda. było? Zaraz woda będzie szła do góry. Ale ustawił ten tryb durny. Ten Boogie Boy jest głupi, znaczy on jest spoko, ale tam strasznie rzuca tym celownikiem jak rzucacie. No, jest taki... Uuu. Widzisz jaki Patrzcie, ryk? jakie ma kurde. Izdin w ogóle wszystkich tych. O. Obok siebie. Wrzasku, nie Teto. była sprawdzana obecność. O. Wszyscy niech się zgłaszają. Nie rób tego. Czemu ty to w ogóle zrobiłeś? Powiedz mi. Ale co? Oni cię teraz zmiażdżą, jak gówno. Patrzcie, Izdi zakopał się we wszystkie Oni mnie dziurki. zmiażdżą? No zobacz, zakopał Izdi się we jest wszystkie spożo dziurki. gość. No zobacz, że ma wciul życia, a was zarżnie. Wygrał w tym momencie, no. Beta się opóźniła. Mario, Nie no, no ja już Mówiłem, grałem w widzicie, będzie betę. was teraz obrzucał, kurde. Trzeba go z tych norek wyciągnąć. O. Jak siedzi na nim. Nagła śmierć. Timing so vitally Ooh. important when locked in conflict. On the dark side. Wszyscy obecni, bardzo dobrze. Właśnie, Teto, jaka ta mogę lista cię nie obecności?
Mogę cię Co setą nie lista zabić. obecności? No, u mnie jest lista obecności na live. Kogo Wszyscy nie ma, to zawsze są, perban. nie ma czegoś takiego, że jak kogoś nie ma, wszyscy są zawsze na liście obecności, nie wiesz o tym? No, póki Ty co, chodziłeś- tak jest. Na studia. No. Chodziłeś, Ale krótko. ale Biedny. krótko. Znaczy no, krótko w sumie. Według mnie za długo. Tak, grałem w betę Rainbow Sixa, jest całkiem spoko, ale nie różni się za bardzo od tej closed bety. Nexus jest na wykończeniu. No dlatego zostawcie mnie. Zawodowy, walcz! No. Dajcie żyć. Walcz! Dajcie żyć. A ja walczę. Walcz, ale nie ruszaj walcz. moich glizdów. No chciałem, tylko widzisz, tutaj nie robisz źle robicie. O, gruby chyba, o, gruby, O, się Dobre, załadował. dobre, gruby jest, Dobra, gruby No, jest no robota. nieźle, nieźle. Gruby jest taki, że w sumie nie. Powiem ci, wykombinowałeś to, o, no, Mariola. Mariola... Mariola, Bobim, kurde, w Nexusa, co ty ode mnie chcesz? Gdzie we mnie? Mariola, już powiem jestem ci na tak, wykończeniu. it's nothing personal. Wypieprzył, stary. Oj, Spuścił go. Jak wodę w Ja nie klozecie. chcę zmówić, ale teraz trzeba chłopaki tutaj... Niklaus. Przejrzyj na oczy. Przejrzywam. Nie bądź Nexus, ten. już tam weź, nie płacz, że Dobra. przegrasz. Przejrzyj na zaraz. oczy. Kurwa mnie knucie Nexosa, gdzie ty jesteś? No Nexus jest tam, O, dalej, leci dalej, owca. dalej. Leci. Co z tego będzie? Nie, nie Uuu. Co to było? Polityczna intryga, kurwo. Teraz cię dojadę. Niklaus. No, masz Słucham. szansę Niklaus, faktycznie i słuchaj. Zina zabić, no. Słucham cię. Zrobimy tak. No. Zabijemy razem Izdina i ja sam skoczę do wody. Umrę. Mhm. Zobacz. A widziałeś Mhm. ostatnio Nexusa Nie, nagranie, nie, nie. jak kogoś oszukał? Nie oszukałem nikogo. Oszukałeś. Nikogo nie oszukałem. Oszukałeś, właśnie chcesz wygrać i takie dziwne rzeczy mówisz. Ja, no ale wygrać nie ma to opcji. raczej już się mu nie uda. Tak, dlatego mówię, że i tak masz mnie na strzała, tylko nie chcę, żeby zginąć z rąk Izdiego. Ale zginiesz. Otworzę ci tutaj przy okazji ten, wejście, żeby go zabić. Masz. No dobra, w sumie trochę się nie ten, ale dostał obrażenia. Stary, Niklaus, musisz to stary zrobić. No muszę. Dobra, co by tutaj... Co Nie by tu muszę. użyć? Kurde, aż sam nie wiem. Co kupiłem ci? Dobra, No prosiłaś o tradycyjnie. jedną. Nie powiedziałem, że masz kupić dużo soli. A, to ja Bum. nie wiedziałem. Kupiłem jedną, myślałem, że jedna Na wystarczy. 4 kapelki starczy. Na co? 4 kapelki. No to nie, no to ci kupię więcej kiedy indziej. Ja to sobie kupię, no bo ja już teraz mam czas, chciałam wszystkie kapelki. Dobrze. Dobrze. Czy będzie zemsta? Czy będzie zemsta? Już ma teraz wolną drogę. Czy niebieski Nexus umrze? Chyba Tak. umrze. Chyba umarł. Chyba umarłem. Chyba umarł. Kutasy. Nie, to była kwestia, żeby rundy były szybciej, więc... Nie, mi się zatopi ten na dole teraz pewnie. No. Albo jeszcze nie. Widzisz, mówiłem ci Niklaus, teraz przegrasz. Wow. Sorry, ale przegrałeś już teraz. w tym Uciekaj, Niklaus. momencie. Uciekaj stąd, zostaw mnie. Myślałem, że wleci w te miny. No dobra. Co by tutaj Źle zrobiliście. powinno gnojki. styknąć? Typał Nexus, no O, kurde. o. Potrójne Jeszcze jak go to... poniewieranie. Ale jeszcze ty Da, dostałeś. ale wiesz o tym, że Izdin wygra, bo on jest najwyżej? Mam... I macie na strzała teoretycznie, bo jak się podsunie... A, dobra, teraz... Jarek, Jak cię- podejmij to jak cię- wyzwanie. Jak cię Znasz wywinie tak... osła? O, Ja znam osobę, Oj. ale wpadnie do wody. Nie, nie wpadaj! o dobrze, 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 bardzo dobrze. Ziomek. O, nie. No, dobrze. Bardzo dobrze. Osioł jest dobry, jak masz dużo tego, dużo podłoża pod sobą, tak to widzisz. No. Tak Bardzo się to dobrze. kończy, ale jemu możesz osła puścić. A, Właśnie jak tak. najbardziej, dlaczego nie? Ale nie tu, to Tylko nie, się o. odbi... Idealnie. Byłem. Bierz go! Nie, nie. Oje, a sobie wysepkę zrobiłem. No, powiem to ci, że się to raczej nie sprzyja. pozałatwia. Nie sprzyja ci. Średnio. Patrzcie, to niecie tam razem, kurde, we dwójkę. Nexus, czy ty masz swoje fab dressy na sobie? Nie, ale mam inne dresy. Mam legendarne inne dresy. Nie fab. To jest płacz dres się nazywa. Może tak tradycyjnie Wylewy. powiedzmy, co? No, tradycyjnie dobra. Nie trafisz.
Tu trafi. Niklaus, mówiłem ci, ja widzę. O, Mówiłem ci, stary, mówiłem ci, nie posłuchałeś się mnie i przegrałeś w tym momencie, stary. Dobrze. Powiedziałem wam, że Easy wygra, powiedziałem drugi wam, to że jest wygra. jak pierwszy, a w ogóle to u mnie Izdin nie wygrał, bo taki mecz i takie granie zakopany pod ziemią to jest gówno, a nie granie. No właśnie. No tak, ale... Tyle ale mam do wygrał, powiedzenia. Ale wygrał. Przepraszam, Da się że zmienić ten nasadzasz. tryb tutaj? Nie, Spróbuj muszę zmienić tryb. stworzyć, muszę jeszcze raz stworzyć. Tyle To jest powiem. głupie. To O, No, o, to jest piękne. To jest piękna destrukcja, to jest moi Coś drodzy, mi tu piękne. przyszło do głowy. Nie, Niklaus, Coś ostatni mi bierz. tak- Ostatnią broń, za osłem. Ostatnią broń za osłem, śmiało. No, Nie, to jest nie bierz. Armagedon. Ostatnią. Tak? Nie bierz Armagedonu. Zabijesz Jeszcze tego wszystkich. nigdy nie używałem. Dajesz. Nie używaj Kuźwa, tego, no śmiało. kurde, to będzie Naciśnij najszybszy spację. odcinek na YouTube, jaki Kurde, zrobiłem. spację. O, panie! Ty wiesz jak to napierdala długo? Ty się sam zabijesz. Dobra, liczymy, RNG. Ja już... O, jeszcze mini tam wybuchają. Jak się szyderczo śmieje jeszcze. O Boże, ale fajnie. Zobaczymy kto O, najwięcej O, ucierpiał. panie. Tak możesz mieć. Ej, to wyniszczy całą mapę. Nie wa. To jest Blitzkrieg, chłopie, spalona Dobra. ziemia. Liczymy na to, kto ma szansę przetrwać. Jeszcze jeden Armagedon, Ło. zobaczymy kto przegrywa. Bez Armagedonów, no rzecz kurwa mać. Jak bez Armagedonu? Albo nie, każdy i pierwszą rundę spuszcza Armageddon. No nie no, Tak. przecież to No zaraz ja koniec oczywiście będzie. wyszedłem najgorzej. Wiecie, najwięcej chyba swoich zamordowałem. Topił. Strzela się, kurde. Jaka żonglerka. To jest właśnie I kurwa, pierwszy moje szczęście. atak. I to jest moje Zawodowi wybici. No rzecz kurwa, no wiecie, no przecież to jest... Długo Ja nie... wiem, że to jak grać na cheatach. O, ktoś pada. Ja wpadłem. Ja już O, nie nie, mam nie, nie, życia. No i po zawodowych. Seto już To skończył se, grę. to se pograłem. To se pograłem. Boże. A tak, tak średnio bym powiedział. Panzero. Nowy trailer Legionu, tak. Infernale spadają. Biały O, ktoś tam fosfor, plumknął. dokładnie. O, nie. O, Przestać uderzać te durne kurde te. Dobra, teraz Armagedon. Mi został jeden. O, już nie. Raczej słabo. Fajna gra, panowie. 2 na 10. Nie no, Zajebiście. fajnie było. Fajnie był. Szybko, Nexus szybciutko. Armageddon. Pierdalaj. To se pograłem. Fajnie się z wami gra. Idę do Mateusza i Beatki. Kurde, a czyja to wina, że miałeś tak ustawione te glizdy? Możesz kurde, no nie wierzę. Quite simply, marvelous. W sumie to ja mogłem jeszcze sikać. Jakbyś... O, Weźcie tam, kurde. Przestać mu napieprzać Armagedon. te Armagedony, no Jezus, Puśćcie nie już mu to nie mają. dobra, no nie będzie już Armagedonów. Osioł leci. No nie tak się miał A co wy nie umiecie Chociaż- puszczać osła? No nie tak, miał być bardziej w prawo. Prosto do kibla pada. Nie, bo osioł się tak źle odbija. Z glizda from pizda. To powinno cię ożywić. Dzięki, gro. Chyba nie. Chyba nie. A da się nim skrzesić robaka. Teraz spróbuję. Da się, Zaraz spróbuję. spróbuję. Błyskawicą na nagrobek. Ale no... Który jest mój? Już nie pamiętasz, który. Twój chyba był ten. Spoko, moje Sorry. wszystkie w wodzie są. Mój jest taki szpiczasty. Nie wiem, może Machu Picchu jest twoje. Ej, Mój weźcie jest ten- tego Nexusa, bo przecież on jest tam na strzała, kurde, na skraju. To ja. Po co Nexusa? To powinno mieć jakiś timer, albo żeby można było A, przeszkadzać idzie. przeciwnikowi. No. Zajebiście. Nie. Ledwo. O ty stary, ja cię teraz kurde tej zerżnę tak cię w tyłeczek. No cóż. Wonder awaits us. 2, 4, now observe carefully.
Flaga Unii Europejskiej została zakreślona. Patrz, przeżył jeszcze. No prawie że przeżył. Tak trochę prawie. Niklaus. Ostatnie tchnienie. Niklaus, zniszcz. Ostatnie ciele z obory. Zrób ten. Zniszcz Izdiego, a oferuję ci fair walkę. No, nie uwierzyłem. Nie uwierzyłem. Stary, Też nie wierzę. Zrób to. Do it. Do it. Niklaus, bo cię będę musiał zniszczyć. Zrób to. Ja nie mogę, no nie mogę ci wierzyć, nawet jakbym chciał, to nie Zaufaj mogę. mi. A, bo to Stary. też zginę, O, no to nie wiem, co o. by tu zrobić mądrego. O. Stary, Nie zdążysz zaufaj mi. uciec, Po prostu Mikołaju. weź zabij Nie, Jarka. nie. Pijem. Nie, no. Czy to się On się uda? zatrafisz w głowę. Nie! Co ty zrobiłeś? LOL! Jak się nastawił jeszcze na wypierdzielenie. Zepsuta pała. Pała nie zadziałała. A, no O, to tyle. Jeszcze ma To możliwość. pograłem w sumie. Boże, te nieograniczone owce są durne. W sumie tyle. Co ja mam powiedzieć, Mikołaju? Kamilu, powiem ci tak. Na dwoje babka wróżyła... Tyle ci powiem. No okej. Nie wrzucisz tam, no przecież jak? Nawet wiatru nie ma. Ale mogłem próbować. Spróbować rzucisz zawsze tam. warto. A Idź trochę bardziej w prawo. Rzuć. nie no, No, kurde, że- osioł też. Osioł jest dobry. A Dawaj, to, osioł. to ja też mogłem tak zleci na rzucić prawo. osłem, ja chciałem honorowo grać. Odleci chyba na prawo. A, dobra. to Aha. w sumie. Ciul. Uwaga, leci! Bum. Ale ciulło! O, Ej, mogłeś tak Już bardziej od kurde, lewej. wylądowało na mnie. Mogłeś tak bardziej od lewej. Dobra. Jak ten celownik lata. To nie jest takie hop-siup. Jak No, ale głupi. to przecież to trzeba chwilę poczekać, nie? A co to jest jakiś... A, to jest telekineza, osioł, Armageddon. Cześć, Mr. Setokan. Ariuken. Mimo tego, że ja chcę Hej! wejść jakoś tak tędy. O, dołączyć sobie. A jak te. jak tą owcę się... On ją się rzuca, a później co, jeszcze raz spację? Spację, Żeby ona tak. trzeba lecieć? A czego czujesz, że ona leci we mnie? No bo nie Jesteś rzuci przecież w kutasem, siebie, nie? stary. Że tam jest Niklaus z tym. Niklaus, do it. Obiecuję ci, że jak zabijesz Izdena, to stary wskoczę Zostaw do wody mu tutaj wszystkimi. dynamit. I I zabij Albo- Izdina, a albo skoczę minę. wszystkimi do wody. Wszystkimi. Mhm, Ja sam Nie skoczę skocz, do nie wody. skocz. powiem ci, prawie, zaufaj mi. ale no prawie Zaufaj- uwierzyłem. Nie, naprawdę, zaufaj mi, stary. Jest dużo osób na streamie i każdy nazwie mnie po prostu Mhm. brudnym Kłamcą. kutasem, stary, jak tak. Nie, Ale co z naprawdę tego, ci że mówię. cię nazwie? Przysięgam. No nie kulaj się! Jezus Kula Maria, się. masakra. Zajebiście. O Boże. Niklaus, Głupia gra. oferuję ci tutaj Było grać tak w H1, wiele. jak człowiek. No nie? Oferuję ci tutaj My wszystko. graliśmy wczoraj w H1, słuchaj, powiem ci. Tylko, że ci nie było. No ja byłem, przecież live'a miałem wtedy. Tak? Dziś popatrz, O, on będzie mnie tak. gnębił. Dlaczego my graliśmy bez ciebie? No to zadaj sobie to pytanie właśnie. Taki kolega z ciebie jest widocznie. Albo Izdin widzisz, kurde, mówił, że coś tamtego. O! No. Super promo na Steamie, ale i tak lepiej kupić na G2 z kodem Pieron 3% zniżki. Kodem Seto. Pieron. Pieron. P-I-R ony. O. A widzieliście nowego banda? No, całkiem fajny jest. Tego Całkiem fajny za tą kasę. gridami? No i nie tylko. A co jest ciekawego na Steamie? Jakieś przeceny są wielkie? No teraz jest chyba ten. Możesz, kurwa Ooo. mać. No i chciałem to zrobić... O, Teraz jest o, chyba jak- Black Friday. Black Friday? A jest jakaś specjalna promocja, czy po prostu trzeba szukać gier? Nie wiem, nie patrzyłem. Jakieś Jakby to konkretne zrobić, żeby tytuły? tego nie zdupcyć? Owcą. Mogłem też tego użyć. Zapomniałem, że ja mam coś takiego. Zapomniałem, że ja to mam. Dobra. Armageddon. Ten jak chce się poświęcić i zabić ich. Trudno. Przynajmniej będzie wesoło. No i No i tak. Meksyk wygrał. Rozwiązałem tą rozgrywkę, krótko mówiąc. Patrz jak dupą Zaś wam drugi. poruszam. Mogłeś stary być zwycięzcą, ale jesteś drugi. Drugi to jak pierwszy. Dzień dobry, cześć synkat.
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie skąd Pytacie się skąd się wziąłem? wziąłem? Jestem wesoły Romek. Mam na przedmieściu domek. Co to za rapsy jakieś? A w domku radio, światło, gaz. Zatem Więc zaśpiewam jeszcze raz. powtarzam wam jeszcze raz. Ej, ten tryb jest dobry, bo tutaj w określonych rundach się odblokowują jakieś rzeczy. Kto pierwszy? Teto. Tak, pan Zoro już Cześć, to czytałem Samuelek, 3 witam. razy. 3 razy dosłownie. 3 razy. Jak się odbił, kurde. O, ale to porobił. Patrzcie, teraz mu w Cześć. oczy wbije to. Pinky, Twinky, Winky. Co on tam wykombinuje? Zaraz on szuka i on widzi, że baseballa nie ma odblokowanego No, o, jeszcze. tak czułem, bo to jest normalnie, Sztuka ty jest kamikadze. zboczony na punkcie tych min. On zapomniał, że te miny nie działają chyba. Boczony. Jak to nie A, działa? dobra, działa. Ta zadziałała. Okej, ta zadziałała. No, Jak prawie- jeszcze prawie- mocno. Prawie przeżył. Patrzcie. Ja nie jadłem kebaba od jakichś 4 lat. Albo 3. I w sumie mam ochotę jednak. A jednak. Ale z takiego naprawdę zaufanego źródła, żebym nie żygał. Są takie, jest coś takiego jak zaufane źródło kebaba? Chyba jak se sam zrobisz. No w sumie tak. Ale Kogoś to leci musiał- w ogóle. Musiałbyś być Turkiem. Z Turkolandu. Ten, co kombinuje. Nie! Kurwa, sam się Co spadłem. to się... Nie! Dobrze. Cześć, Bolec. Za dużo O, ten, mogą Bolec, się wybić kolec. tam bardziej. Musimy zawiązać współpracę i zdjąć. O. Widzę, że się sami wykończą. No i wyszedł. Wyszedł z Jaką ciebie współpracę? Sosnowiec. O Taki, co że się chodzi? z kolega. Przed chwilą współpracowałeś z tym, z Nexosem na Ja? początku. Nieprawda! Nie, Jak to? No na nie! samym początku, no. Chwila tam była taka. Czemu ty Czemu? No to zrobiłeś? Ale czemu ona od razu wybuchła? Ja ją chciałem Bo za aktywować, bardzo Cymu! Ale i tak by Cymu, się to się tak walnęło. stanęło. Nie Ale ja- zdążyłbyś uciec. cofnąłbym. Ja pier... A miałem tam mu zrzucić na dół coś. A Ale patrz. z Ładnie wybuchowymi stoi. materiałami nigdy... I pamiętajcie dzieci, nigdy nie bawcie się materiałami. Czemu Pamiętajcie, rok dzieci, pocałujcie kurde. misia w dupę. Ten mały nie aktywuje mnie. To się może nie udać. Cześć, Kenepski. Pieron wie, co z tego będzie. Ariuken! Kurde bele. Stary, ale ci teraz... Trajektoria źle Klaus- wyliczona, bo ja Dobra, kończyłem... dobra. Teraz Się zaraz Niklaus dojedzie. mordę przerobię, Przykro jak mi. tylko się ten... Ja kończyłem liceum, a nie Roka złodziejem matematykę. tutaj, Co to był? Ale podeszłeś, stary. To jest moje słownictwo. Podeszłeś. Ja czuję, że tutaj coś jest nie tak, kurde, że coś się skupiają na mnie za bardzo. W życiu. Ja Przypadek. potrzebuję sojusznika, żeby ich zniszczyć, kurde. Przypadek. Z wami się nie fajnie gra, akurat z wami się nie fajnie gra. Który to jest ten atak? A, ta piącha, dobra. To jest Seto, czemu Seto? Czemu Izaka bijesz? Na Alt F4 jak naciśniesz, to masz specjalne combo. Kurde, no nie posłuchał. Shoryuken. Świetnie. Teraz mnie gwałcą. A to Easy i Mr. Setokami robią. Ej, Niklaus. No, Zobacz, patrz co oni robią. no co robię? No widzę, no Jak- widzę. Ten jak kombinuje. Tylko przetrwać. Nie, No Nexus, to my takie, tylko chcemy... to ci powiem, po najmniejszej linii oporu takie tu robisz rzeczy. Nie. Ja Nexus. tutaj. Jak wykończymy ciebie, to szybciej rundy będą nam leciały, tak? No. Czemu szybciej niby rundy będą No, bombazić? będzie jednego gracza mniej. O kurde. O Boże. O O Boże. Przeżył. No jasne, że przeżyjesz, O. kurde. Dynamit Wojna na mało wszystkich dopiero. frontach. Ale pomsta kutachy. będzie okrutna. No nie, to jest niefajne, wszyscy się na mnie rzucają. No widzisz jak to Bo jest? ty knujesz. Nie knuję, ja po prostu szukam przyjaciół, żeby to wykończyć. Ale nie o szukaj tym mówię. przyjaciół, kurde. Rudy No bo też nie mam kiedyś ich, nigdy szukał. nie miałem przyjaciół, no. Dlatego szukam w internecie. W WoWie kolegów. masz dużo. Nie, oni są tam chcą, żebym gold wysłał, kurde. Jeb free, please. Znowu mina nie wybuchnie. Nie, ty jesteś małym. Ty, no Easy, no co jest? Cześć Malien. Wagina. Serio chcesz mnie... A, Spenetrować? To jest polityczna intryga, stary, zobacz, patrz.
Ale jesteś i z nim. To jest polityczna intryga. Ale Nieładnie. Ale z prezent. ciebie kolega. Ale kolega. polityczna intryga. No czemu? On miał polecieć. Szło to lepiej zrobić. Przetrwałem Izdin. No i teraz co Niklaus może Przetrwałem. w tym momencie zrobić? Ah, Niewiele, oh yeah. a w zasadzie nic. Nic. To jest Ja- niebieski. Wiesz co? Powiem ci, Niklaus, że nie wiem, co chcesz zrobić, Ale się ale domyślam. się domyślam. Patrzcie, są tu... Czy to tak może granacika zadziałać? takiego. No curwa! Dobrze, dalej, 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 dalej. Curwa. O, Teraz jest już, kurde. Może stupił. No dobrze. Achoo! zdrowie. haciu. Whoa! Wal Niemca w kask. Nie chcę O! nam adept. Nie, O we mnie. panie. Niemca Ale w Izdin, kask. ty ostatnio mnie coś tutaj, wiesz co, porobiłeś? Ja? Przecież to No. była pomyłka. Sam jesteś! Boże, Moja Czekaj, żona czekaj, miała co na wy w drugie, ogóle? Cześć, pomyłka. Co wy tam rzucacie? Czekaj, Nie To jest interesuj namierzone. się, bo Za kociej mocno, mordy no kapłem się dostanie. na Thanos, że za mocno. bunkrowamacz robi. Mądry. A co to jest za... O panie. Wichajster. A, to takie raczej słabe. Tak jest raczej Nie, słabe, to jest no. dobre do przebijania się przez te, przez, wiesz tam... Timing so vitally important when locked in conflict. O boż. Brawo, Jebnie. brawo. O, brawo. GG. O, Ale świetnie, to się tam zalałem. Nie, no myślałem, że ta mina... Najgorsze jest to, że te miny zawsze wybuchają w takim momencie, tak sobie idziesz. O kurde, Nic nie mu tam wybuchnie. jeszcze mu coś tam wrzucić tylko. Jesteście słabi. Dawaj Berta. O kurwa, tam jest mina. Który Nie takie idę. upośledzone głosy wydaje? Nie mam pojęcia. Czekajcie. A czy to się uda? On chce tam zrzucić, kurde, Chcesz tam to? zrzucić... Gdyby wykorzystać. To chcę A, tylko... Patrzcie, jak Andrzej kombinuje razem z tym, z kim. I wrzucisz tam. to się nie... kurde. Super! No to zrobię specjalnie, żeby do paczki sobie szybciej wysłać, kurde. Nexus Lunch się na to. paczkę. No ja zaraz tamtąd wyjdę, kurde, muszę uciekać. Niklaus. No, chyba nie. Niklaus po ciebie idzie. No, a kurde, tam jakby coś Niech wrzucić pomyślę. przez tą szczelinkę, to by było Patrz, dobrze. ale patrzcie, a widzisz, mówicie do mnie, że knuja, patrzcie, siedzi tam seto i się boi o tego 105 robaka, kurde. No weź przesady, 105 Boi może się nie sta- zabije mi go i tak No 105. ale nie no, kurde, jak to dobrze Nie, zrobił no to mądrze. nie, ale... Mm. Ale siedzi tak, o, No nie on by wiem. tam coś mu wrzucić. No głupio tak to zostawić bez niczego. Z drugiej strony. Ta bazuka jest w tym trochę słaba. No, 35 tylko. Spokojnie, damage do damage'u i nie ma robaka. Ale tam wisi, kurde. Na skraju, na przepaści. Cześć Relok, witam. A co tam? No gram z Seto. chłopakami, no gram. Co zrobi Seto? Mam pomysł. Nie wiem, Czy czy on Seto mi się zemści się uda. na Niklausie? Czy Nie wiem, czy mi się postanowi zemścić uda. się na Izdenie? Se A to nie, śmierdzi nie ma tego, co skarpetą. chcę. ISDN tego, co znajduje chcę. się bardzo blisko miny, dlatego możesz nałożyć damage na siebie. To jest lektor pomagacz. No. On go No tu i- chce sikać. Ty byś On ino go- low ta woda. On go spuści, patrzcie. O, spuścił go. Plum. O, Tyla. Porobiony. A wiecie co? Ja mogę jeszcze coś zrobić. A co ty możesz zrobić? Ej, jak? jeszcze? Co jest? 20 sekund masz jeszcze. Go. kamikadze w powietrze dajesz. No, skacz do wody, wskakuj do wody! Standardowy. Fajna zabawa, nie, Niklaus? No. Kurde, ale to porobił. Serseta, no właśnie, Serseta. Czemu ta mina nie wybuchła? Bo jestem mały. Ale to od wybuchu powinna mina pęknąć. No to nie wiem. Nie powinno. Było trzeba wykorzystać moment. I gnoja tam w tej dziurze. Którego gnoja w dziurze? No Nexusa to teraz uciecha.
Hajs zbiera. Mówiłem. Nie ma hajsu z reklam, to pozbiera sobie w grze chociaż. Kutachy. Chyba kurde iść na tego hitboxa wreszcie. No. To ja wiem. Myśli. No Patrzcie właśnie jak z- myśli, patrzcie go. Pago, A pago. jednak myśli trochę. Rok złodziej. Jarek łowca szparek. Mhm. Ej, to ci nie uda, wiesz, No, wiedziałem. Wiedziałem. W ostatnim momencie, no. No aż tak kurde, ale- średnio. Na Dobrze. kim w ogóle Kurde. ruszasz jak rzucasz? No, bo niechcący się ten kliknęło. Dobrze, Fucking Nexus. hell. Ale i Ale tak byś to go przecież zrobiłem. nie zlał, bo on jest... Zlałem, w widziałeś ile tam wody było? Nie, No, ale by go wylało on z tego. Nie wylałoby go, jak on już jest w Wylałoby takim go. zagłębieniu, to go nie wyleje, on będzie Zagłębił Wyleje, może że od to razu. ciśnienie, stary. zagłębiu, jak jest... To ciśnienie, tak, nie wiesz jak woda działa, stary. A, To jest idę, fizyka. To jest Tam Newton, jesteś czy jak tam. ciśnień. Nie wylałoby Izdin, nie? Wylałoby. Mogłoby. Kuźwa. Kurde, no nie Troszkę wierzę. słabo, no. No troszkę słabo, Nie. musi się teleportować. Teraz Nexus noob. O, Nie o, będzie chciał wylać. Patrz, patrz. Wleję go. Co on to w ogóle robi? Ej, bo... No Padło średnio. wodę. bo byś spadł, kurde. Podejdź bliżej. I No nie, już krótko, dobra. dobrze. Dobrze jest. Też nie Kurde, jest dobrze. zabił mnie. Nie jest dobrze, bo chciałem jeszcze tamtego robnąć, ale tamtego nie robnę. Ale może, może, nie. Może jeszcze- tak, może jeszcze nie. troszeczkę... O, trafił go, no scope. Jak 360. w ogóle, no. Fuck. Ile mi zabrałeś? 20? Co za 25. typiarz? Za kolecy za typ. To co dziś będziemy grali jest u mnie na czacie wykrzyknik plan. Wystarczy, że wpiszecie, zobaczycie co będę dzisiaj grał, więc... Pago, co ty chcesz A zawrócić nie, jak bo myślałem, Wanted? że mam plecak, ale... Dobra. Ale, Chciał uciec. ale, Ale może Ale? się tu usiedlę. ale nie wiem w sumie. A czy to tak się uda? No gdzie no? Worth it. No gdzie no? No Wurf? gdzie? No nie no. O, koło Przemka i jakby jest blisko... O nie, ja to myślałem, że to się O, całe przebije. No właśnie, czemu to całe się nie przechodzi? Kuźwa. No to Bardzo całe dobrze, powinno. to już to jest kurde, Ciulato. za to, że się na mnie uwzięliście, chłopaki. Zobaczcie, a tu Seto tylko się cieszył, uśmiecha tą mordę, bo ma najwięcej kurde życia. Ej, nie mów Ale- tak brzydko. Uśmiecha ale- tą twarzyczkę ładną. Ale spokojnie, znając C, to zaraz sam się zabije. A co jest UFO? UFO Nie, przesuwa obiekty, te takie na przykład... Obiekty. O, na przykład tam, gdzie Niklaus siedzi na tym, to możesz wyciągnąć mu spod nóg i to gdzieś przestawić w innym miejscu. Dzięki. I to jest jako fizyczny obiekt. No, ale to i tak nie wpadniesz do wody, bo tam jest niżej. No ale, no nie wiem. w sumie, nie, no czekaj, no mógłby się ześlizgnąć teoretycznie. Mógłby się ześliznąć. Takie gdybanie. No. Nie ma osła. Teleporcik, patrz, on to chce. Zobacz, dobrze, że mam odpalonego live. To What? zobaczę, co dostał. Czy już się zaczyna ten? No. Tak. Bo specjalnie ustawiałem na 10 minut, żeby było ciekawie. No Goddammit, nie, nie lubię takiej ciekawości. to jest słaba ciekawość. Kreta dostał, shit. I teraz paczki będą zbierali, kuźwa. Pomoc dla powodzian. Dla Nexodian. Kto Nexus zebrał? Nie wiem, bo nie mam jego live'a. Odpal szybko, bo Patrz. tam jest duże opóźnienie. Nie mam pojęcia. O! Tyki. Pieniążek. Patrz. Jakbyś porozmawiać o Bogu? Jakiś Jezu- wymyślił Jezu- to. O, zaraz spadniesz, stary. Jezusie Chytrusie. Patrz Jak co on się tylko tutaj ruszysz, robi. spadniesz. Jak na krawędzi. Boże, co ty masz na boczku? To by mu tu pieprznąć. Ale on i tak się No weź, utopi teraz rzucaj na samej cokolwiek rundzie. na dół, bo zaraz spadniesz. To Nie, się... Spokój się. Nie rób się, tak. odbije się. Nie, w sumie Odbije nie. się. To, ale tak leciutko tylko pęgnie. Patrz. O, Tak! Nie! Trochę tak, trochę... Nie, my za... tak, w sumie niepotrzebnie. Kurde. Jeszcze O, Niklaus, w prawo się ruszysz i umierasz. No Dwa dobra. razy do góry. Co ja Raz do bym tu góry. mógł zrobić? Dwa razy do shiftem góry. w lewo, dwa razy shiftem w lewo. No na pewno. Nie, No nie co? wierzę w Albo żadne liną, wasze liną, słowa. Liną, To stary, podskoczysz liną. do góry, prosto do góry Lina, podskoczysz. uciekaj.
No Dwa tam na półkę jest no demo. może jednak. A, o jest. No widzisz, kurde, mówiliśmy ci dobrze. Ty tam się cio. Musisz załatwić. No kurde, mówimy ci dobrze, a ty nam nie Tramsu. wierzysz, no. A nie wiem, co bym w sumie chciał zrobić. Wujek. Nie, co? Nie w tym momencie klikłem! Rozbujał się do wody. Srylag. Czaty, nie patrzcie na to. Nie patrzcie. O, wow. Można za to dać donate'a na otarcie łez. Kurde, ale nie przegapi okazji, żeby donajcika wyłapać. Ale o co chodzi? W jakim celu Lol. ta agresja skierowana Jakie to przeciwko było mnie? złe, o Boże. O mój Boże. GG. WP. To czas! Nie, Co on myślałem, robi? myślałem, że spieprz. Nie wiem, coś co spuścił na łeb. A, spacja. Krowy! Ło! Dzikie krowy jebać. Oh shit, ale dostałem obrażenia. Nie. Tylko nie to. Exos. Będziecie mieli później miejsce, czy nie? Tak. Znaczy, Tak. ja se skończę. Muszę się coś zrobić. Para pa pa pa. Doby się emotka dat fail. No, ostatnio często są faile, to... Trzeba coś pomyśleć na ten temat. Nie rób tego, Nexus. Mówię ci, Dobrze. nie rób tego. To dziki żubr. O kur... Oje! O Jezus. Easy, oszczędź na tą rundę, stary, zobacz co dla ciebie zrobiłem. Oszczędź, uważaj. Oszczędź panie, Oszczędź! Oszczędź. oszczędź panie, Muszę coś błagam. sobie aż sprawdzić. Tak bardzo proszę, Proszę! tak bardzo Błagam. proszę. Nie, naprawdę, proszę oszczędź mnie. Patrz, masz tam seto końska. Powiem ci tak, tyraj go, ile wlezie. Tamten robak mi się jeden zaraz utopi. Trzeba Dziwne go dwa. definitywnie wyeliminować. No tak, no ale wiesz, no tutaj też kurde... Muszę przecież myśleć o tym. Przyszłościowo. O sobie. Tak? Dokładnie. Easy, pomogę ci wyeliminować seta i się zabiję, stary. To jest moje przyrzeczenie. No bo jeszcze, znowu bo jeszcze to nie, samo. bo jeszcze nikt tak stary nie zrobił, kurde. Exos, przecież To wiesz, jest że nie. oczywiście, że ja ci kurwa ufam, co nie? Nie, naprawdę ci mówię, naprawdę ci mówię. Nie rób tego, uwierz mi, że zginę. Jak będziesz chciał, nie. Ogólnie o to chodzi, żebyś ty zginął. Jebnie. Kurde, ale jesteście kutachy, zero zabawy. No, jest zabawa, ja się śmieję. Cześć Oliwier, witam. Ale z was kurde. Teraz będzie prawilny pojedynek dwóch dżentelmenów, tak? No No nie, właśnie. to jest Że pojedynek jeden nubów. drugiemu nie wciska kitów, że go nie zabije, bo po prostu nie wiedzą, że Nie, go ale to zabiją. nie, ja bym nie zrobił tego nigdy. Nexus, kurwa, Nigdy. ile ja cię znam? Teraz Od nie, bo wczoraj? z polityczną intrygą nie można przesadzać, bo widzicie jakie są rzeczy. Teraz naprawdę chcę raz zrobić kurde takie, bo wy nie możecie się spodziewać kiedy to będzie, no. No ale my się tego spodziewamy zawsze. No ale to nie będzie zawsze, to nie jest zawsze, a możecie skorzystać na tym bardzo. Dlatego nikt ci nie lubi. O, poszedł mój roba. O, Ojej. się utopił. Teraz wszystkie tu przegrają. Easy przegrał właśnie w tym momencie, a mógł wygrać. A czemu? Czemu nie przegrałem? Stary, bo ci to mówię. Bo tak. Gwałci tutaj tą wodę, kurde, na mokro. A ja myślę, że jeszcze można zrobić wiele ciekawych rzeczy ze swoim życiem. I tak dalej. Czemu tam jest? Czy tam mina? Jezus Pikała? Maria, tam była Czy mina tam i nie pikała wypał. mina? No pikła, ale nie wybuchła. To był nie wypał. Jo, ale wypało. Patrzcie, widzieliście jakieś waginę i owce? O, shit. Nie, ale było widziałem... słabe. O, nie powiem, Nie, co ale było. się domyślam. Polityczna intryga. Nie, ale widziałem takie tagi. Widzę je codziennie. O Boże. No i teraz, kurde, ja Mariola tutaj chodzi do kibicuję Ale temu. się domyślam. Teraz Seto kibicuję, a kibicowałem z DN-owi, kurde. Seto, zrób to. Cześć Stachu, witaj. Ja kibicuję tradycyjnie, temu co mu Dymanita lepiej zostaw, idzie. stary. Dymanit Co został. mógł ci zrobić? Cześć Taper, witam. Czy jedzie ktoś na kole? Dymanit. Dajcie już spokój. To już normalnie, ile można z Kamila tutaj tyrać, no. Ale że jedziemy na kole? Boże, minę postawi. A tam jest jeszcze Nie, jedna nie mina, jedź już. jest druga Już jeszcze mina, nigdzie która nie też jedź. wybuchnie. 2 miny wybuchną tam. Przemek.
Czemu tam ta druga mina też nie wybucha? Akurat Uuu. nie. Easy. Żyje. Żyje. Jak go kurde. To Andrzejek. teraz- On tu już się Andrzejek na myje w krawędzi końcu. życia i śmierci. Andrzejku. On tu leci. Czy będą bajki? Tak, będą. Witaj, Mariolu. Witam. No kurde, wrócił po niego. Ale w ostatecznym pojedynku tutaj dużo może się zmienić. To by ci tu... Niewiele ci mogę dać, ino ci nadupić w twarz. No, takiego. What? Co za przeróbka? Ach, może tak by to zrobić. Nie rób Tak, tak, 40 to jest mój 40 mu pomysł. zabierze. nie rób mu tak, Nie ma. To jest po prostu giniesz od własnej broni, wiesz? O, ale Mój to było pomysł! z zimną krwią. Czemu ty z Normalnie wylałeś go z kąpielą. Że mnie nie zrzucił, wiesz? Ale się zrzuci i tak. No, ale wiesz. W sumie teraz, jest jak to szansa. tak nie no teraz, jeżeli dobrej decyzji nie podejmie Seto, to przegrał. Tak czy siak już to przegrał, wiesz? Nie, to jest jeszcze Tak, do tak, zrobienia. tak. Nie, słuchaj, nie. Do do boju, wygrania. skurgwiazdka Ol. Łysy. To zrobi Seto. Dowiemy się już w Żeńskie następnym techniczne odcinku. zakłady naukowe. Nie Czy słyszałem. Seto zgładzi swojego przeciwnika? Pewnie nie. 3 robale, 1 pole bitwy. Co on tu mu robi? Kamikadze na siebie spuszcza. O, panie grzmi. Jeszcze pod wodą. No chcecie mi powiedzieć, że to zadał tak mały damage? Tak. No co za słaba To jest do leczenia bardziej. Stary. To leczy chyba tam ileś Muszę procent. zawsze ten samouczek ten? Nie, escape. Chyba nie. Nie no, chyba muszę. Nie, escape'em tam. Escape i wyjdź z gry masz. Okej. I wyjdzie ci samo. Ja wiem, że go to nie zabije. Ja wiem. Chociaż może. Myślę, że to krówki lecą. No, też taki jest pomysł, co nie? Czemu one... Faktycznie. Nie! Ja Uuu. nacisnąłem spację! Uuu. Nacisnąłem spację! Tam się zabiłem! Ja Dobrze. No średniawo. Oj, chyba ktoś blum Seto zrobił Kułami zaraz. wygrał, najlepszy Seto. Seto wygrał. Gratuluję Seto, tylko nie spierdol tego, błagam. Nie. Jesteś na prowadzącego. Właśnie nie mam nic naprowadzającego. Rzuć może granata albo cokolwiek, albo nawet podejść tam do niego. Nie wiem, zrób cokolwiek, go traf, błagam. Stary, ja mam 1 HP. Kończ No turę, Kamil, ja to zginę. może ci się to nie udać. To, skończ turę i ja zginę. Bo ja się Uważaj. Seto Rozumiesz? Kami wygrał Seto. ten pojedynek. Seto Kami robi bokami. O, Seto. jak ten to zrobił. utopię. Kamilu, Słucham. jakbyś chce, wziął żeby się utopił. skakankę Nie, i bo nacisnął spację, to bym się utopił. Ma spuchniętą głowę, nie wiadomo. Cichutko, No właśnie, on coś cichutko. Nie chory wiadomo. diaboliczny plan wymyśli. No, Co ty to? Granaty. To tak raczej. Granaty. miną, to jest- miną, tradycyjnie podejść, a nie. O, GG. Bum. GG, No, well. nie jest to jakieś niespodziewane, niewiarygodne. Dobra gra, panowie, 2 na 10, znaczy dobrze było. No, ten Blitzkrieg w krowi. No bardzo średnio bym dobry. powiedział. Ja polecam wykonanie Izdina w Blitzkriegu. Przynajmniej jestem brązowy. Średnio.